Follette, comédie vaudeville en un acte de Virginie Ancelot. Donc là, c'est la scène première entre Follette et Louise. Follette est interprétée par Paulette et Louise interprétée par la poule blanche. Au lever du rideau, Louise est assise et tient une broderie près de la table. Elle regarde Follette qui est debout au piano d'un air pensif. « Sophie !» Elle ne m'entend pas. « Oh ! Elle réfléchit aujourd'hui et ne mérite plus du tout son nom de Follette. »« Ah, et qui m'appelle ? Ah, mais c'est toi, ma sœur. »« Comment tu réponds à ce nom-là ? Pourquoi pas ? Une jeune fille qui va se marier et qui attend son futur qu'elle n'a pas encore vu, c'est sérieux. Aussi, je ne puis m'empêcher d'en rire, car je suis toujours la même, ma bonne Louise. Et je répète toujours mon air favori, celui qui m'a fait perdre mon beau nom de Sophie, qui, dit-on, signifie sagesse, pour gagner un petit nom beaucoup moins respectable, Follette. Oui, je suis Follette, rien ne m'inquiète, oh et quand on me répète, parlez donc raison. Détournant en la tête, je ris en cachette. Oh, et n'allons pas à la sagesse donner un air de tristesse, et tâchons pour l'embellir, et tâchons, et qu'elle ressemble au plaisir de ma chansonnette. Le refrain dit non, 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 non. En vérité, je m'en veux de rire à tes folies. Moi, une femme mariée. Eh bien, c'est encourageant. On ne rit donc plus quand on a un mari. Je devrais en ce moment te parler raison. Je serais capable de te répondre de même et de te dire « Voyons les choses telles qu'elles sont. Nous sommes orphelines. Toi, plus âgée, on t'a jugé digne de te marier quand nous avons perdu notre mère il y a 4 ans. Et comme tu n'as pas quitté la ville de Limoux, tu n'as eu qu'un mari de province, monsieur César Capédiou de Limoux, dont je m'arrange, tant bien que mal. Ah, mais qui ne suffirait pas pour toi. Oh, c'est vrai. Alors moi, on a jugé bon de me faire élever à Paris et de m'apprendre une foule de choses, telles que la musique, l'anglais, la logique et la polka, qui sont d'un placement difficile dans un chef-lieu d'arrondissement, mais qui seront appréciées oui, par un mari de Paris qui aura passé, comme toi, toute son enfance à étudier. Et enfin, ma chère sœur, tu as des talents, tu es spirituelle, jolie, bonne et riche. Il me faut donc un mari première qualité. Et nous arrivons à Paris, parce que là, on trouve ce qu'il y a de mieux dans tous les genres. Et ce mari, il est tout trouvé. Ah, on l'a choisi pour moi? C'est l'usage. Une jeune fille... ça se connaît pas en mari. Oh, il me semble que si. Est-ce que c'est possible? Je suis sûre que tu te fais des idées. Tiens, je serais curieuse de les connaître. Voyons. Dis-les-moi. Mes idées? Mes idées sur le mariage et sur les maris? Alors, allons, ma bonne Louise, mets-toi au piano et joue-moi une valse à 2 temps. Ou plutôt la polka. Je danserai et ça nous distraira. Mais Sophie, Follette, tu veux dire? Quoi? Tu ne peux pas un seul jour, une seule minute parler sérieusement? Ah, tu le veux? Tu veux savoir quel serait sérieusement le mari qu'il me ferait? Eh bien, écoute. Je voudrais qu'un mari, certain d'être chéri, de ce bonheur bourgeois, fut heureux même après 6 mois, oh, et voulant toujours être aimé de sa femme, toujours il cherche et trouve ce qui lui plaît, la, si le visage est le miroir de l'âme, il ne faut pas que le sien soit trop laid, des regards indulgents, point de mots affligeants, un pouvoir limité qui s'efface sous la bonté de ma faiblesse, et quand les alarmes, il m'offre un bras où je peux m'appuyer. Si le chagrin m'arrache quelques larmes, c'est son amour qui les vient essuyer. Je veux que mon époux, ni grondeur ni jaloux, soit calme et confiant,
et ne blâme qu'en souriant. Oh, et nous partageons le plaisir et la peine, oh, et le dévouement allège nos douleurs. Et si l'hymen est toujours une chaîne, mon mari sait la cacher sous des fleurs. Le voilà à trait pour trait, l'époux qu'il me faudrait. Celui que j'ai rêvé, et certes, on n'a pas trouvé. Il ne faut que cela, pas davantage, mais comme je n'ai pas l'espoir qu'on en fasse faire un exprès pour moi, et que je vais avoir, ainsi que toutes les autres femmes, un mari de pacotille, un mari taillé sur le patron des maris que je connais, et qui ne ressemble guère à un idéal, j'ouvre la polka, ma chère sœur, et laisse-moi te montrer un nouveau pas que j'ai appris hier. Un prétendu et attendu, on jugera s'il nous plaira. Ah, pourquoi se presser d'y penser? J'aime mieux danser et valser, oh et